Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 17 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten Toto, Prezidan Larepiblik in adres plizyer size ki enkli logmantasyon saler dan sekter piblik e lalit kont drog dan entervyou ki in donn SBC apremidi. Divizyon pour dimoun aze ek dimoun avek serten dezabilite pe al enplimant de servis kart konmansman mwan Me pour sa de group dimoun, sa avek bi amelyor kalite servis ki zot ofer. 114 rado in ganny ranmase lo bann zil elwanye, sa ti atraver dezyenm lekspedisyon ranmas rado ki'n fer par Minister Lapes e Gard Lakot. Touzour dan nouvel, Departman pour Zesyon Risk e Dezas, DRMD, ek Departman Gouvernman Lokal pe zwenn avek zot bann partner pour edik zot lo striktir an plas an ka dezas. Bann detay sa nouvel aprezan, Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki i satisfe ki mannyer lalit kont drog ilegal pe ale. I koz lo bann landrwa tel ki Chetty Flat, Anse aux Pins e Corgat Estate parmi lezot, ki i dir ti'n anvair avek drog e kot la an se moman bann dimoun ki reste dan sa bann landrwa i kapab viv an pe e osi preski tou bann trafiker drog ki lapolis ti pe rode in fini ganny atrape. Prezidan in osi donn leksplikasyon lo sa 11 Iranyen ki ti enplike dan sa ka trafik imen ki'n ale lo enn bann dav ki Gard Lakot ti sezi avek apepre 1000 kilo drog an deor delo Sesel. I ti annan en dav Iranyen ki nou ti'n atrape avan. Kot nou ti'n, ki ti involved dan sa case trafik imen. Trafik imen. So, zot ti la akoz zot ti annan sarz trafik imen lo zot, me an plis ki sa, zot ti osi annan sarz drog, akoz sa bann dimoun, sa bann Seselwa, ti'n fini pled koupab, akoz zot ti'n anmas sa drog avek sa dav Iranyen. So, aprezan nou ti annan sa 11 Iranyen isi. Aprezan, nou ti aret en lot dav ki li i ti zet 1 tonn drog. Me selman nou ti aret sa dav Iranyen an deor lanmer Sesel. Se pour sa rezon ki nou pa ti kapab pourswiv li ankour. E alor, selman nou ti anmenn li isi, e letan sa bann lezot Iranyen ti pled koupab, ki nou ti deside fer, parski Sesel ti'n fer en fot avan. Ti annan en dav Iranyen ki bann dimoun ti involve dan biznes drog, ki ti ganny trouve koupab par Lakour Sesel e zot ti ganny mete dan prizon Montagne Posée. E letan zot ti'n ganny mete dan prizon Montagne Posée, se la ki zot in etabli tou sa bann network. E se sa ki'n anpir nou problenm drog. Alors nou pe dir, regarde, i annan 1 milyon Iranyen ki pou pare pour li rantre lo en lot dav, 11 dan kaso Sesel pa pou fer okenn diferans. Alors, letan nou ti bezwen larg sa lot dav, nou ti dir, ben, nou ava pran sa 11, nou ava deport zot e nou ava fini avek zot. Se sa. Enn bann size ki in koz lo la, se sa nouvo striktir saler pour bann travayer sekter piblik ki vin an fors sa mwan. I dir ki sa i enn ki zis e ki ankouraz sirtou bann zenn pour pran zot letid o serye e pour fer letid pli avanse e alor benefisye avek logmantasyon. I dir ki bann saler i touzour ba e vwar li difisil pour fer bann bout zwenn e i annan bann progranm sipor ki an plas. Lapey, diferan dimoun i fer diferan travay. E nou tou nou ti ava kontan ki tou dimoun ti ganny 15 000 roupi, tou dimoun ti ganny 20 000 roupi, tou dimoun ti ganny plis larzan. Me selman, an menm tan osi, petet pour sa travay ki ou pe fer, pour kalifikasyon ki ou annan, i pa permet ou pour ou ganny en pli gro lapey. E ki konsey mon kapab donnen? Premyerman, mon ti ava dir avek tou nou bann zenn ki pe etidye, letan zot al lekol, aprann plis dan lavi. Annou toultan pa krwar ki pou dir akoz nou'n fini lekol en serten laz, oubyen en serten standar, ki nou pa kapab al aprann en metye ki pou permet nou kapab ganny en pe plis. Lapey partou dan lemonn i diferan. E pou annan dimoun ki pou ganny mwens, pou annan dimoun ki pou ganny plis. E sak fwa ki ou pe mazin ogmant bann ki pe ganny pli ba, ou bezwen mazinen pour li pa vin pre avek bann ki pe ganny en pti git pli o. Akoz bann ki ganny en pti git pli o, zot, zot pran koler. Zot pou dir, be ki mannyer mon kalifikasyon, e aprezan ou pe zis fer monte sa ki pli ba. Me selman mon krwar ki pou dir nou annan en safety net, ki pou dir si dimoun i pa kapab, e se la kot Lazans pour Proteksyon Sosyal i rantre ladan, zot war ki pou dir en dimoun pa kapab, i pou ganny asiste. Konferans lapres ki Prezidan ti abitye fer State House tou le 3 mwan in sanz fason fer sa lannen. Prezidan pe aprezan zwenn sak medya prensipal dan pei endividyelman pour reponn zot bann kestyon, olye sa konferans lapres an direk ki ti abitye fer. I dir sa nouvo format se pour permet zournalis demann kestyon pli aprofondi e ganny bann larepons pli kler ki a pli byen satisfer lekspektasyon piblik. Sa ki mon'n santi, se letan nou fer sa press conference, parey nou fer ordinerman, i pa donn nou sa posibilite pour nou al dan en size konsern, dan en fason pli fon. Konmsi i annan repons siperfisyel, nou pe regard ler, ensidswit. Tandis ki la, mon donn zot sa posibilite, konman bann zournalis e konman SBC, pour zot kapab, letan zot in demann mwan en kestyon, redemann mwan ankor dan en lot fason, pour ki finalman i ava ed nou dimoun pour zot ganny en larepons ki pou satisfer zot, en larepons ki pou osi ed dimoun pli byen konpran sa size. So, tou le 3 mwan, nou pou envit bann media houses. I egzakteman parey nou ti pe al fer nou press conference labitid. Zot, zot annan zot kestyon, zot demann mwan e mwan, mon reponn dan tout fransiz e nou kapab ed nou pep pli byen konpran nou pei e kote zot sitye zot. E Msye Prezidan, touzour lo sa fason fer, nou konnen ler ti fer sa press conference an direk, kot tou bann medya ti zwenn ansanm, kot ti annan bann dimoun deor osi ki ti kapab partisipe, ki anvoy ou kestyon, ki anvoy ou nou text kekfwa pour demann ou. Eski sa ou krwar pou napa en lenpak lo lodyans, akoz nou konnen ler pe al fer en live press conference avek Prezidan, nou tou nou taye, nou al devan televizyon, radyo pour ekoute ki pou dir, sirtou si live. Eski ou pa krwar sa pou annan lenpak lo kantite lodyans? Lo kestyon lodyans, kekfwa la ou pe donn mwan en lot lide. Kekfwa letan nou'n fini kouver tou bann media houses, petet nou devret fer en progranm an direk. State House i devret fer en progranm an direk, kot aprezan se pa bann zournalis ki demann kestyon, me se popilasyon ki demann kestyon. Me sa petet an menm tan osi, mon kapab deza dir se en pe sa bi bann meeting piblik ki mon pe al fer apartir le 15 Me. Kot mon pou al dan tou le 26 distrik, kot tou dimoun ki anvi vin demann mwan nenport kestyon, zot pou kapab vini e mwan ki pou al dan zot distrik. Alors petet nou ava dir ek bann dimoun ki ti ava kontan demann en kestyon, mon envit zot pour vin meeting piblik e laba zot pou ganny sa posibilite pour zot demann nenport kestyon. E sa interview avek Prezidan pou pase lo SBC 2 demen 9 er diswar. Ler nou ti konmans nouvel, Prezidan ti pe koz lo sitiasyon drog dan pei. E Mardi pase, ti annan en rankont avek bann sef misyon diplomatik ki baze isi, kot sa size drog ti ganny diskite. Sa rankont ti fer State House. Medya pa ti prezan, me ler nou ti zwenn Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm ki ti pe vizit bann letablisman touristik lo La Digue, nou ti demann li pour elabor lo sa rankont. Dan tou pei, tanzantan, gouvernman i apel kor diplomatik pour donn zot en briefing lo en size ou en lot. Akoz kor diplomatik, bann anbasad, bann diplomat ki la, zot rol se rod osi lenformasyon pour zot donn zot gouvernman respektif, pour ed zot gouvernman konpran polisi en pei, konpran akoz i fer serten keksoz koumsa e pa en lot fason. So, dan sa enn briefing ki Prezidan ti fer boner semenn pase, ti pou brief zot lo sitiasyon drog dan pei, ki en sitiasyon serye. Ki gouvernman pe fer pour adres sa problenm, e osi vwar koman bann gouvernman etranze ki ganny reprezante isi i kapab ed nou dan sa batay. Sa batay, parey ou konnen, drog i pa en zafer en pei, i pou bezwen lager antoure tou pei. Donk se sa lobzektif, partaz avek zot bann challenge ki nou annan, zefor ki nou pe fer, e koman bann pei ki reprezante i kapab ed nou pour fasilit en pe travay. Eski i annan keksoz ki'n ganny fer sorti lo konkret, kwa ki zot pou travay lo la, oubyen bann mwayen spesifik ki'n ganny fer sorti pour kapab deal avek sa sitiasyon? Non, i annan bann mwayen spesifik ki'n ganny anonse. Mon ti a prefere espere avan ler fer sa bann lanons, me i annan serten keksoz ki nou pe fer, ki nou pe al fer konkretman byento, an sa ki konsern, par egzanp, bann proteksyon adisyonnel ki nou bezwen donn nou bann viziter lo lans, par egzanp. So, sa mon a les avek Minister Lenteryer ou lapolis pour fer sa lanons, me sa i enn dan plizyer mezir konkret. E zisteman, letan i ti pe vizit bann letablisman touris lo La Digue, Minis Radegonde in ankouraz bann Digwa pour vin avek bann lide biznes inovativ pour fer bann viziter en servis personnalize. Sa se tel ki ofer bann servis parey par bisiklet kot bann letablisman touristik. Tandis in dir ki bann propriyeter sa bann, pardon, bann propriyeter sa bann letablisman touristik, zot in dir ki travayer, buggy ek semen i en problenm. I fer apepre kat fwa la depi ki Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, pe vizit La Digue. Vizit sa fwa si ti konsantre lo kote L'Union, kot i ti vizit 10 letablisman touristik. Villa Veuve i baliz avek Rezerv Veuve. I annan 20 lasanm avek 13 travayer, ladan zis trwa travayer ki Seselwa. I dir i gannyen Seselwa, me zot vin travay de trwa mwan apre kite. Nou demann lanplwa travayer, kekfwa en de trwa travayer etranze ankor, me mon'n ganny refize travayer ek lanplwa la. Wa? Akoz i pa fasil letan lotel i plen pour met presyon lo travayer ki ou annan pour fer tou sa lasanm. Akoz ou bezwen donn zot en letan rest osi. Ou bezwen mazinen pour dir i en kantite lasanm pour zot netwaye. Sirtou ou annan restoran, ou annan tou sort kalite keksoz pour deal avek. Ou konnen biznes i anmenn reveni. Nou pe pouse pour anmenn reveni dan pei, nou pey taks. Konmsi mon sipliye gouvernman, konmsi get dan nou welfare lo akote. En keksoz ki Minis ek son delegasyon ti apresye kot Guest House Mazou, i lefet ki kat dan son senk lasanm i annan akse pour wheelchair. En pli gran defi sa letablisman i mwayen transportasyon pour son kliyan. They told me you are entitled to a club car if you have five bedroom. And then they changed their policy after I complete the project. And they make it difficult for you to operate. Kwa ki fer li difisil pour, akoz ki ozordi ou bezwen club car? Akoz mon annan guest ki ganny abandonnen andedan. Ler ou telefonn taksi, zot pa vini. Mon napa akse avek en lot fason transpor. Eksepte si ou bezwen taksi. Plen fwa zot kit kliyan ater, ouswa zot an retar. Konnen dimoun ler i vin vakans, i oule bouze, i pa oule asiz la, esper 1 erdtan, demi erdtan. Ouswa ou donn zot en bann leskiz, konnen. E sa, i annan lezot ki overcharge kliyan par la. Plizyer dimoun kot Minis Radegonde ti pase, ti lev sa size buggy. Pour Maison Charme de l'Île, se semen ler i annan gro lapli ki plis en konsern. E i dir serten buggy pa oule vin kot li akoz sa. An deor, sa semen en pe pli ba. So, nou annan sa problenm flooding toultan ler i annan delo. So, ou kapab mazinen ek bisiklet, kliyan i konplent. Apre, en lot keksoz enportan mon pou point out, sa seksyon La Digue la, i paret i annan en problenm lo mit elektrisite, i paret nou tonm lo en fez ki toultan i annan problenm, e tanzantan nou ganny kouran koupe. Now, avek PUC, whether sa particular area and why this area. Konsernan sa bann later ki'n ganny tire laba, i sipoze backfilled par deryer, e kekfwa dan lot faz ki ou pou gannyen pour ou kapab donn bann dimoun. Me selman si annan emergency, then nou kapab tir en pe petet pour. En letablisman ki dir i napa okenn konplent i Etoile Labrine. Joanne Ladouceur i dir i annan ase travayer e supervisor Jamal Hussein pe travay vreman byen pour plizyer lannen. Dan zarden sa letablisman i annan plizyer fri parey zavoka, bigarad, dragon fruit ek kokotann. Msye Hussein i panse sa i en latraksyon ki fer zot bann kliyan retournen. For me, is here always get returning guests. They like for our everything. Here is everything is natural, fresh. The fruits, the vegetables from garden. So that's why they like to return back. So me also always try to give my best for my guests. So they also happy. Parmi bann konsey ki Minis ti ofer bann letablisman, i pour ogmant standar servis ki zot pe ofer e osi pour ankouraz zot bann kliyan pour manz dan restoran kot zot pe reste, olye kwi manze dan zot lasanm. An retour, zot a ganny plis reveni e satisfer plis bann touris. Minis Radegonde i osi donn serten sizesyon lo kwa an plis zot kapab fer olye konstri nouvo lasanm ki annan en restriksyon lo la ziska Desanm. En laundry service La Digue, a mon avi, pa selman pour etablisman touristik, me osi pour zil, pour dimoun ti a kontan. Nou'n koz en bon spa. You know, i annan posibilite pour fer. Nou'n koz lo sa bann self-catering. En legzanp, kot en servis, en dimoun, de trwa dimoun, lo en moter, lo en bisiklet, lo en bisiklet sirtou, ale al distribye manze, al distribye fri, al distribye legim. En mannyer ki sa bann touris pa pe bezwen marse, pedal en bisiklet pour ale. Les zot al lo zot lans, me i annan en servis ki vin, ki'n delivre sa ki zot bezwen, zot shopping, ensidswit. An sa ki konsern buggy, Minis Radegonde i dir gouvernman i ankor dan prosedir pour revwar polisi ki annan pour fer avek sa mod transportasyon. E laspe pli enportan pour son minister, se ki bann viziter i annan en transpor apropriye pour deplase ler zot bezwen e sa ler ki zot bezwen. Fast Track Card i non en nouvo kart ki Divizyon pour Dimoun Aze ek Dimoun avek serten dezabilite pe al enplimante. Sa kart i a permet zot ganny servis en pe pli vit. Travel Card i sa lot kart e li i deza egziste. E la sa divizyon in met en prosedir an plas kot sa kart i renouvle tou le 2 an olye ki tou le 3 mwan. Servis ki dimoun i resevwar par ler i al byen, me i annan letan ki i dousman, e sa i aplik pour tou dimoun tou laz, e osi pour bann avek serten dezabilite. E la, pour amelyor servis, sirtou pour bann dimoun avek serten dezabilite, Divizyon pour sa group dimoun pe al enplimant en nouvo kart komansman le 1 Me sa lannen. Sa kart apele Fast Track Card, i pour bann dimoun avek dezabilite kot zot pou kapab servi sa kart a sak fwa ki zot bezwen akse avek okenn servis, tel ki lopital, labank, bann lezot landrwa piblik e prive, san bezwen esper en kantite letan. Ler divizyon ti fek konmans formen, nou'n meet avek bokou paran ki annan zanfan avek dezabilite, oubyen bann dimoun avek dezabilite zot menm zot, e avek, nou'n travay bokou avek bann lasosyasyon ki travay avek dimoun avek dezabilite. E enn zot bann konsern kle ki zot in kontinyelman anmenn devan, se ki bokou fwa ler pour zot akse servis, kwa piblik oubyen prive, i vreman difisil pour zot. Akoz mazinen en manman avek, i kapab annan de zanfan dezabilite ki nou konnen, i pou al en lapwentman par egzanp, i pou bezwen asize espere en kantite letan pour li ganny servis. E nou, nou vwar pour dir sa lenportans sa Fast Track Card, se ki sa bann dimoun avek dezabilite i kapab ganny akse avek servis pli vitman. I pou annan zot portre lo la, tou zot bann detay lo la, pour zis montre sa kart, akoz sa kart pou prouve, akoz i en kart gouvernman ki anba zirisdiksyon Minister Lafanmir, ki zot prouve pour dir zot annan, zot en dimoun avek dezabilite e ki zot kapab ganny servis pli vitman. Avek sa kart, pou osi annan en database ki pou ganny met an plas kot non bann dimoun pou antre ladan pour konnen en pti pe lekel sa bann dimoun avek dezabilite. Sa divizyon pe ekspekte pran 2000 dimoun akoz la deza i annan 1961 ki lo benefis dezabilite, kot i kapab annan ankor. Ler nou pou'n konnen apepre kantite dimoun ki pou bezwen sa bann kart, la prezan nou pou bezwen fer li akoz kekfwa i pou en gro group dimoun, e la prezan ki ler nou pou'n fini konmsi klasifye sa bann diferan form lanrezistreman according to rezyon, la nou pou anonse apre, akoz prezan la nou pou bezwen fer prosedir pou tir portre, pou met lo kart, nou pou fer li par rezyon. Sa lot kart i apel Travel Card. Li, i ti deza la, me i ti napa okenn polisi. E la sa divizyon in met an plas en prosedir pour kapab zer sa kart ki sa group dimoun i servi lo bis SPTC. So, apre ki nou'n fer diskisyon avek bann stakeholders, par egzanp SPTC, avek ASP osi, e apre nou ti pe resevwar bokou bann konplent, bann dimoun ki servi sa kart li menm li, which ki nou vwar i fer lo zot. So nou'n deside konmsi pour sanz, nou pa kapab dir sanz prosedir, akoz ti napa en prosedir, nou pe met en prosedir an plas ki avan zot ti pe vini pour renouvle kart tou le 3 mwan. La nou pe sanze, akoz i annan bann dimoun dezabilite, zot bezwen sorti lo stand, sorti all the way lo stand, marse vin kot nou lofis. So la prezan sa kart i pou renouvle tou le 2 an. E tou bann dimoun ki ganny akse avek sa kart travel card, zot annan zot sertifika medikal ki sertifye pour dir zot en dezabilite e ki i annan dan nou sistenm isi, ki nou konnen e ki facilitate sa prosedir renewal. An plis ki sa, nou annan dimoun ki parey napa en kote lebra, ouswa in perdi en kote lipye. I pa fer sans ki tou le 3 mwan ou pe vin la pour renouvle en kart kan ou en dezabilite, ziska ler, konmsi pour larestan ou lavi ou kapab dir i pou annan sa kondisyon. E sa i fer ki i amelyor zot fason viv, i les konmsi i kree mwens difikilte pour zot desann tou le 3 mwan pour zot vin renouvle zot kart. Apre 2 an ki ou ganny recheck up pour gete si ou pou kontinyen ganny sa benefis. Savedir pli fer sans pour ki en dimoun tou le 2 an i pe ranpli son kart ki tou le 3 mwan. Me selman atraver ASP, si annan dimoun kekfwa i pou vin pour 6 mwan, pour 3 mwan, la nou a lyez ek zot pour nou konnen si zot pou bezwen sa kart, kekfwa pour al fer zot tretman, swiv fizyo, pour sa serten kantite letan ki apre zot kapab retourn li menm. Me selman atraver SPTC nou pe ankouraze ki dimoun pa fer labi lo kart, akoz nou ganny ka kot dimoun ordiner pe pran kart dezabilite, pe antre dan bis, pe travel avek. Nou ankouraz manm piblik pour azir responsab anver nou bann dimoun dezabilite e fer sir ki zot pa pe servi sa kart pour zot prop bezwen dan plas ki pour sa dimoun. Dimoun ki'n ariv laz retret, sa travel card i otomatik. Pour sa lot group dimoun, i annan bann prosedir ki zot bezwen fer e lanrezistreman pou ale pour en mwan, e i annan ziska Desanm pour en dimoun ganny son kart. Dezyenm lekspedisyon pour ranmas bann rado in terminen, bato Sayad Mala in retourn Mahé ozordi. Sa lekspedisyon ti fer par minister responsab pour lapes an kolaborasyon ek gard lakot e ti annan sis etidyan Lakademi Maritim abor. Pandan 20 zour, sa lekip ti ranmas apepre 100 rado lo Aldabra, Astove, Assomption, Farquhar e Cosmoledo. Apre 20 zour lo lanmer, bato Sayed Mala in retourn Mahé. Lekipaz dezyenm lekspedisyon anmas rado ti vizit senk zil elwanyen. An tou, zot in anmas 114 rado. Parmi i bann rado ki vreman vye. Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in dir ki sa i premye fwa ki zot in anmas rado lo bann zil dan sid. Nou'n anmas en kantite fad, savedir nou'n travay. Me selman mon ti a kontan dir la ki kekfwa i annan ki ava mazinen pour dir, be si i annan sa kantite fad, savedir i annan en kantite plis problenm ki nou ti krwar i annan. Me les mwan eksplik zot. Premye fwa Sayed Mala i al dan rezyon Astove, Cosmoledo, Assomption, Aldabra, bann zil pli dan sid. Avan sa, nou pa ti ale laba nou. I annan bann manrmay lekol ki ti fer bann beach cleaning, me zanmen nou'n al anmas fad. E laba nou war bann vye fad, en kantite vye fad. E lo Aldabra, plis ki 60 sa bann fad. Alors, nou'n anmas tou sa bann ki nou'n war, e manrmay in travay vreman dir, e nou ekspekte ki lannen prosenn, ler nou fer menm legzersis ankor, nou pou war mwens. Dezyenm Lietnan dan Gard Lakot, Kerl Elizabeth, asistan zofisye ansarz lekspedisyon, in dir ki misyon ti al byen, me ti difisil pour rod kote sa bann rado i ete lo bann zil. I vin dezyenm trip ki nou ti fer, so i ase normal, akoz nou ti'n deza fer li oparavan, nou ti'n fini ekspekte bann keksoz ler nou ariv laba. Zis sel dezavantaz, ti annan en pe laroul kot pour debarke, akoz nou pa'n debark lo lans, nou debark for lo bann sanpiyon. So i en pe difisil pour fer mannev, nou bezwen vey mare pour ler desann. Location i reste parey menm. Nou still bezwen al ater, kas de tim, al fer en recce letour zil, ziska ler nou war, anmase, kolekte, apre call bato pour fer vin serse. So prosedir i reste parey menm. Parmi lekip, ti annan sis etidyan Lakademi Maritim. Prezidan Wavel Ramkalawan in vin rankontre bann manm sa lekspedisyon letan zot ti antre e felisit zot pour zot travay. E in donn zot tou en brasle ki'n fer avek materyo rado resikle. Elna Bassett, en etidyan Lakademi Maritim, i krwar ki sa leksperyans pou ed li a lavenir. Mwan personnelman, mon war sa leksperyans in ed mwan. Dan komansman, lo bato li menm, mon ganny en pe plis konesans lo mannyer pour anmenn bato, pour ale, pour retournen osi tou, ki pou ed mwan dan sekter maritim. Lo Aldabra, nou'n fer plis zour, ki en zil vreman gro, nou'n fer bokou marse, ti annan de trwa rado ki ti'n pri dan ros, ki ti en pe difisil pour nou, i annan ki'n ganny antere anba disab osi, ki nou'n travay en pe pli dir lo la pour fer li. Dan bato li menm, kondisyon lanmer osi tou in en problenm a en serten pwen. Ansenyan ansarz progranm lapes kot Lakademi Maritim, Michael Barbey, in dir ki sa ti en bon loportinite pour bann etidyan. Pour dir leksperyans, pour dir aprann kantite. OK, ou pa pou believe dan 3 semenn ki mannyer marmay in aprann en bon pe keksoz. Pour plizyer rezon. Sa bann marmay ki la, bon, la, bann etidyan, zot vreman, in a way, konservatif. Zot kontan konservasyon. E in montre zot pour dir, be, si nou, as bann zenn, nou pa step in pour montre pour dir, be, get sa. Wi, nou pe mazin lekonomi, i enportan pour nou sekter lapes, sirtou endistriyel, me nou lanvironnman osi fodre ganny prezerve. Minis Ferrari in dir ki zot pou servi materyo lo sa bann rado pour fer resiklaz. Zot pe travay avek lakonpannyen Bricolé ek Oceanica e en artis ki servi materyo resiklaz pour triy sa ki kapab ganny reservi. Mervyn Mathieu i en artis ki travay avek materyo resikle. In dir ki i annan bokou materyo lo bann rado ki kapab ganny resikle e reservi dan bann proze lar. Parey sa bann fad, ler ou pe regard li la, nou pou bezwen triye, nou bezwen met son lakord apar, son bwe apar, e i annan bann lakord ki'n ganny plimen natirelman, i annan bann bout bwe, bann bout banbou, i annan bann pti zwit in kole avek bann, i pou tou en dekorasyon. I annan de bout ki ou pou servi li parey i ete, in fini ganny manipile, in fini ganny design naturally kot in fer son process dan li menm. E i annan bann, parey mon pe dir ou, sa bann bout lakord, i annan ki'n plimen vin bann diferan kouler, e ou kapab fer nenport kwa avek. Minis Ferrari in dir ki zot annan plan pour fer bann tel lekspedisyon de fwa par an a lavenir. Departman pour Zesyon Risk e Dezas, DRMD, ek Departman Gouvernman Lokal in organiz en latelye pour tou zot partner pour met zot azour avek striktir ki an plas an ka dezas. Sa latelye in regroup mazorite lotorite ki annan pour fer avek zesyon dezas, tel ki lapolis, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz e Lasante, parmi lezot. Gro dife, linondasyon, sounami e lavalas i parmi bann pli gro dezas ki Sesel in deza fer fas avek. E bokou fwa, sa bann dezas i anmenn destriksyon lenfrastriktir e menm pert lavi. Avek bi redwir bann pert relye avek dezas, Divizyon Risk ek Dezas, DRMD, i toultan pe travay avek son bann partner lokal e aletranze pour amelyor striktir e lalwa an plas. Zisteman, DRMD ansanm avek Departman Gouvernman Lokal pe diriz en atelye 2 zour pour edik bann lezot partner lo striktir ki annan an plas dan pei dan lenstans dezas. Sa i National Incident Command System ouswa sistenm komann pour dezas. Pandan louvertir sa latelye, Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka in dir ki DRDM pe kontinyen travay avek tou bann lofis gouvernman pour ede redwir risk dezas. Our ministry, through DRMD, has been consistent in the development of plans and standard operating procedures, SOPs, in collaboration with MDAs across government to meet government's expectation to lower disaster risk through collaborative approach. And this is really where you end up achieving your aims, this integration and collaboration. In doing so, Seychelles continues to strengthen its emergency preparedness in meeting its international obligation. In this light, I wish to reiterate the need for all MDAs to integrate disaster risk reduction and business continuity planning as crucial activities in their planning processes as their contribution towards more disaster resilient communities. After all, disaster risk reduction is everyone's responsibility. Lalwa ki'n la pour plizyer lannen i fer provizyon pour ki administrater distrik i kordin bann loperasyon e mobiliz bann lezot lazans pandan letan dezas o nivo distrik ou rezyonal. Sa i aplik pour nenport ki dezas, menm irzans tel ki en gro dife ki afekte plizyer propriyete e bann gro aksidan transpor, pour donn legzanp. Bout kle ladan, se ki nou pe pran bann distrik pour zot konmans deal avek bann emergency a zot nivo lokal, e apre pli tar nou bouze a en nivo rezyonal, e apre i mont e escalate lo en nivo nasyonal, e la kot the National Emergency Operation Center i antre ladan, ki nou, nou take the overseeing coordination of sa response. Lenportans se ki dan okenn repons ki ou fer pour okenn emergency, se kordinasyon. Konnen lekel ki pe fer kwa, ki fason e ki resours ki bezwen ganny deplwaye. All in all, ler ou pe fer kordinasyon, ou pe ensure ki tou resours pe ganny servi efficiently, dan en fason kot nou napa keksoz ki pe ganny servi an plis ouswa an mwens, e ki sa ki la, i la pour travay. Lo kote gouvernman lokal, bann administrater distrik i dir zot byen azour avek bann striktir an plas e lafason travay. Nou annan ase bagaz akoz nou annan ase sipor avek bokou bann MDA ek bann partner ki nou travay avek. Nou pa nou tousel, DA pa tousel li. E nou annan nou management, nou annan diferan partner ki nou travay avek. So nou annan ase bagaz. Me selman sa bagaz i kontinyelman vini, zisteman atraver sa bann workshop ki pe ganny organize ozordi, i kontinyelman donn nou plis bokou bagaz pour nou kapab deal ek sa bann sitiyasyon. Distrik i ekipe pour certain level, me selman parey nou dir, i toultan annan room for improvement. E avek sa bann workshop, nou toultan war nou defayans. Plis i ariv dezas lokal, nasyonal, nou war defayans e nou kontinyelman travay lo la, ki demen sa bann keksoz i ava amelyore. Bann dimoun zot okouran, me selman ou pe deal avek piblik. E toultan i pou annan en defayans. I bezwen kontinyelman annan sa ledikasyon ki ou kontinyelman sensitize dimoun lo ki bann keksoz ki sipoze ganny fer, zot responsabilite ki zot sipoze ganny pran, apre, a lager ditan, dimoun i konmans konpran. Tou bann lotorite ki pe partisip dan sa latelye i ekspekte prezant zot plan an ka dezas okour sa 2 zour. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab e bonswar.